surtout pas. Non, vous ne l'avez pas. Nii, vaata, Valtur. Tunnekurg. Ongi. Oi, ja kui ilus sinine taevas. Mõtlen, ilus on ikka see Eestimaa. Mina arvan seda, et maailma kõige ilusam riik ongi Lõuna-Eesti. Ma hea tunnen, kui tuled sealt põhjaranniku paesilt pinnalt siia Lõuna-Eesti kuplite vahele. Ja vaata, ilus vaade! Ei oska sina, Valdur, ilu enda ümber hinnata. Jah. Sina oled kohe üks selline tuim inimese tükk. Ma üldse imesta, mis moodi ma olen nii kaua sinu kõrval vastu pidanud. Ma olen väsinud. Tähme ära tagasi valmis.